Uttar Pradesh along inut a-osopi aphan bang throk arisomar atum cholangremdet. Labangso aputhak atum chethan damlonang. ए, ओए, नहीं मारो, ए। ओए, नहीं मारेगा इसको। हाँ, हाँ, नहीं। चल रहे हैं भाई, भाई, बोला पर। चल, नीचे चल रे। ये भाई, भाई। नीचे। ये कर हमर कसम। ये भाई, भाई, छोड़ दे। हाँ, बंद। बहिन अपन मान। सुन, सुन। छोड़ दे भाई, भाई। सुन, ए। नहीं, ये भाई, भाई। ये भाई, भाई, बहिन मान के छोड़ दे। देखो, ए भाई, बरियारी करेगा तो पिटाएगा जा पर। अरे भाई। नहीं रे, एकरा दे रे, लेता। अरे भाई, कहाँ इस तरह कर रहे यार? तो बहिन नहीं हो, हे। Labangso a-osopi aning kedok apinso pen kejui dam amat haladak menmen tovar tondunpet bang throk arisomar atum amat labangso a-osopi aphan ha inglong atok mate habit akangram along pondetsi alangliphan meme henono akam keklem. Sitame alang alangli labangso a-osopi ningjeponlo, neliphan epran armo det sitame neli lapuson kam nangno ke nangpaklem longle pusi alangli haladak ningjeponlo. Alangliphan therlo. Lapuson kam nangno nangsi paklem longle pulote video record lapu alangliphan social media along nang-upload chokji jadi pu dhomkilo therlo lasi, la kam nangno keklemji aphan alangliphan amek kelangnoji aphan alangliphan un-an bor-ilo. Sitame alangli bang throk arisomar atum, nanglitum mathatha. Non ahut ilitum so-arlo atum hedi asap ta safety pu ave. Sitame labang, non banghini arisomar aphan abangke neplonglo, haladak a-police atum menmen akeng apdun saksaklo la banghini atum aphan. Sitame alangphan nepponlonglo. Dolang, non bangphli aphan dolang. Lasi neli kipudamji abangke ilitum hedi kedo kedam cherepik nangji, so-arlo atum, non ahut ke so-arlo atum ilitum ahok ta ka-safety amatsi ave pudam-en nang pulote. Kopi apotlo ne labangso arlam abang ardi aman pede sorkar atum ta abatai batai achiklo lilo ahopta ta ingthangthe. Di, kalima kalang. Itum thekponlongpiklo. Kedamtang apor pusitame ningkan kre-thom ver a-osopi aphansi bang thomkep ahi-i atum amek cholangno pen apran karmut sitame lo ha banghini, ningkan kre-thom ver a-oso sitame bang pho atum, West Bengal along pusitame itum arjuponlonglo mati di, kedamtang achiklo he. Jo lapuson. Si non lithot laso alam ingsamri ta ingsamselang, a-case anta hala bang thomkep a-osopi aphan amek kelangno atum hala neplongpet pelang monit sitame lapuson alam nangklanglo. Uttar Pradesh along. Halabangso, non labangso ghotona ke. Nanglitum sitame theklonglo di, neli a-video sitame nangpaklangponlo. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta neli isi choningri, korte an aphan ta. Nanglitum kedo kedam chere tu, jirpo jirpi pura nanglitum ning chethe tongri, nanglitum. Dei, non ahut ke madu aphan ta itum ning chethe thai ave. Lasi tumi thangme, kardom.